أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, йижарий. Салам-маршалла ду шуьга хӀокху беркате хила болуш болчу хазачу Нашхойн махкара. Вай деш хила долуш долчу аяташкахь веза-сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела ву-кх вайга кхайкхам беш, Ша кхоьллина хила болуш болчу хӀокху хазачу Ӏаламан хьокъехь вайга ойла йийр. АллахӀ Дала боху Шен сийлахь Къуръан чохь: стигланаш, латтанаш кхолларехь, де а, буьйса а хийцадаларехь, баккъалла билгалонаш ю-кх хьекъале болчу дайша, боху Дала. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, дӀахьовсийша, стигала вай хьалахьаьвсича, барам боцуш, бух боцуш, цуьнан геналлий барам АллахӀ Дела воцчунна хуур доцуш, оццул доккха Ӏалам ду-кх стигланийн Ӏалам. ХӀара лаьмнийн Ӏаламе вай бӀаьрг тоьхча, вай когаш кӀелахь долуш долу хӀокху латтанан Ӏалам вай бӀаьрг тоьхча, де дӀадаьлча буьйса яр, буьйса дӀаяьлча де дар, и даккхийрий Ӏаламаташ, и яккхийрий билгалонаш, и тамашийна хаза Ӏаламаш кхолла ницкъ кхочуш мега мила хир вара, АллахӀ воцург, Джалла Джалалуху. Оцу стигланашкахь а, Делан лаьттанашкахь а, Делан лаьмнашкахь а, Делан хӀорданашкахь а, буьйсанаш, денош хийцадаларехь а яккхийрий билгалонаш ю-кх хьуна АллахӀ Дела цхьаъ хиларна, уьш кхоьллинарг АллахӀ хиларна, хӀунда аьлча хӀара тайпа Ӏалам кхолла ницкъ кхочур ма бац массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хила волуш волчу АллахӀ воцчунна. АллахӀ Шен хьалхе йоцуш Ша хиларна, чаккхе йоцуш Ша хиларна, Шеца накъост воцуш, Шен сифаташкахь а Шеца накъост воцуш, Шен белхашкахь а Шеца накъост воцуш, боккхачу белхан, ницкъан, алаллин Да ву АллахӀ, Джалла Джалалуху. И кхетаме дай, и хьекъале дай муьлш бу боху Дала шолгӀачу аятехь? Делан баккхийчу белхашкахь ойланаш еш болу уьш муьлш бу уьш аьлча, уьш хьан бу хьуна, охьахевшина, ирахь, дӀатаьӀна, массо а хьолехь Дела хьехош хила болуш болу нах бу хьуна. Дела хьехош хила болуш болу нах, Делан баккхийчу белхашкахь, Делан кхолламашкахь, Делан Ӏаламаташкахь ойланаш еш хир бу хьуна. Шайн ойла Деле тожош хир бу хьуна, шайн болх Деле буьллуш хир бу хьуна. ХӀокху белхан Да цхьаъ вуй хууш, иза АллахӀ вуй хууш, Джалла Джалалуху. Олу-кх оцу Дела хьехош хила болуш болчу наха: «ХӀай везан Дела, тхо кхоьллина, тхо кхобуш, кхиош волу Дела, хӀара Ӏалам бегашина а, харцонца а кхоьллина ма дац Ахь. Везан Дела, жоьжахатин цӀарах ларде Ахь», олуш, оцу Дела хьехочара доӀа до боху-кх Дала Шен сийлахь долуш долчу Къуръан чохь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аяташ деша а дешна, ма боккха кхерам бу аьлла-кх Делан белхашкахь ойла ца еш хила волуш волу стаг. Цундела бусалба стага Делан белхашкахь, Делан кхолламехь ойла еш хила везаш ву иза, хӀунда аьлча Делан сийлалла, Делан воккхалла, Делан ницкъ кхачар и барам боцуш, барам боцуш долуш долу Делан даккхийрий, хазаллий, сийлаллий сифаташ дагадогӀу цунна. Делан чӀагӀалла дагайогӀу цунна, ийман чӀагӀло цунна, Делаца йолу ойла чӀагӀло цунна, Далла тӀе болх билларехь чӀагӀло иза, Делан дин лардарехь чӀагӀло иза, Делан белхашкахь цо ойла мел йо. Дела вовзарехь сов волу и Делан лай. Цундела Делан белхашкахь ойла еш, Делан сийлаллин, хазаллин сифаташкахь ойла еш, Делан динахь нислуш, цхьаъ хила волуш волчу АллахӀ Далла Ӏибадат деш, цхьаъ хила волуш волчу АллахӀ Далла шукру а деш, вай дахар Дела реза волчу кепара дӀадахьа деза-кх вайна, Дала цу тӀехь тавфикъ лойла-кх вайна. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.